Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Dimapur Dhansiri Nodi te jakali ekta non-local maiki laga lash pai kena District Hospital Dimapur morgue te aji post-mortem kuri loise. Kintu etia tak tai laga identity tu janibole paria nai. Aro kun bi body tu claim kuribole ahia nai koise. IP details sabo reporter Atona logote. Jua kali samphale 3 baji aro 4 baji mojote ekta non Naga maiki Dhansiri Bridge niche te taike kapra pra bandi kena itu murai di kena thaka laga lash itu paise aro yate jua kali police khan pra yate ahi kena yate District Hospital Dimapur te morgue te ani kena aji post mortem tu 10 baji nisna te khotom hoise. Moikhan etia information khobor paise ki post mortem tu kuri loise, kintu etia itu maiki etia muri kena thaka yate morgue te rakhi kena thaka laga identity tai kun ase etia tak bi najani kena ase aro kun bi etia tak ghor manu bi ahi kena itu claim kura nai koise. Post mortem tu kuri loise, hoile bi post mortem laga results tu ahibole olop time lage koise. Itu nimite aji yate post mortem tu kuri kena etia dead body bi yate rakhi kena ase. Itu opor te hoile bi moikhan bishi bhag yate Dimapur te specially non locals, non Naga khan muri kena yate lash yate morgue te ani kena bishi bhag tu claim nakuri kena thaka laga bishi ase. Itu opor te moikhan yate itu morgue laga chowkidar bi ase. To ine tai khan itu dead body khan anise koile yate hospital te, yate morgue te, hoi, kiman din rakhe? Matlab, 3 din ene rakhe, 3 din aru 4 din. Tisra din, 5 din te etu khan loi jai. Aru police khan to ek din court te jabo, DC para order lobo, order kuri kene DMC khan ke dibo, DMC khan tisra din te ahi kene loi jai. Mane 3 din yate manu claim kura nai koile yate rakhi dibo. Rakhi dibo, tisra din te loi jabo, 4 din te loi jai. To manu kun family members khan bi aha nai, claim kura nai koile DMC khan ahi na kute kute loi jai? Wall 4. Wall 4 te loi jai kene jolai dibo, bas. Aru ghor manu video khan tu police khan bi video khan banai kene rakhe. Jo ghor manu pai jabo to etu dekha bole, tumi 3 din aha nai, moikhan to etu jolai dise koi. Bas. Thik ase, thank you. To etia moikhan yate chowkidar logote bi eneka unidentified body yate morgue te ani kena tahan post mortem kuri kena 72 hours rakhia piche te kun bi ahina claim kura nai koile DMC aro etu police khan ahi kena etu non Naga nohoile bi Hindu khan ase koile tahan etu cemetery te loi jai kena tahan etu julai de. Bishi bhag yate Dimapur te, specially Dimapur te unidentified body bishi eneka muri kena thaka laga bi bishi ase aro bishi bhag tu body claim nakuri na bishi bhag tu cemetery te loi jai kena etu tahan ke julai de nohoile bi tahan ke etu buried kuri dia laga bi bishi ase. To aji hoile bi jua kali etu sam te lash pa laga tu etia tak bi yate morgue te rakhi kena ase. Apni khan etu moi la background te dikhibo paribo. Yate rakhi kena sob post mortem kuri kena etia he etu post mortem kuri kena yate dead body tu etia rakhi kena ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Wang for Hornbill TV. United Naga Council pra state government aro duita warring communities, Meitei aro Kuki khan ke joldi taikhan laga differences thaka opor joldi resolve kuribole matishe Manipur te communities sob laga interest te. Ekta statement media ke issue kurate koishe ki center aro state government pra necessary steps uthabole lage state te essential commodities laga supply to narukhabole karne. Taikhan aro unwarranted checking aro frisking, commodities unload kura aro alag alag restrictions kunba jaga te Naga manu opor impose kura khan aro unabated illegal taxation, commuters ke extort kura aro essential commodities national highway aro inter district highways te supply kura manu khan ke extort kura opor khan rukhabole matishe. UNC pra Committee on Tribals Unity pra economic blockade demand kura opor bi joldi hatai dibole koishe state laga community sob laga interest nimite. UNC pra aru koishe ki central government pra Kuki Zo community laga grievances khan bi address kuribole koishe. Dawai aru essential commodities available nathaka homoi COTU pra demand kura nishina. 14th NAP IR Battalion Kiphire pra Thursday te ekta medical camp OK Bosti te rakhishe, kute 100 manu nishina ahikena free medical checkup aro dawai laga faida uthaishe. Unit para OK Village Baptist Church ke sound system donate kuri dishe. Etu homoy commandant para manu khan ke Bible ke koa nishina nijor laga neighbors khan ke nijor nishina morom kuribi koi kena manu khan ke shanti para thakibi koishe. Tai para bosti manu khan ke unit subsidiary canteen laga faida uthabi koishe. Drug abuse laga chinta uthai kena commandant para bosti laga elders khan ke area te drugs aro mudu control kuribole rasta banabi koishe. Head GB para tai laga khushi janai kena koishe battalion tu tai khan laga parent nishina ase. Deputy Commandant aro SMO para bi etu homoy te kotha kurishe. Amakhan 14 IR khan pra likha time te hodai amakhan Okejang, Okejang likhi thake. To bishi manu amakhan Okejang to kot ase koi kene first te to Okejang kuntu ase, Kiphire kuntu eneka confuse hoi thakise. To hodai amakhan Okejang, Okejang to likhe hoile bi bishi manu pra Okejang to kot ase najane kene bi thake. 14 IR koile Okejang ase, Okejang koise koile 14 IR bi ase. Aman eki family ase. Kot kot te hoile bi 14 IR khan tok sok paise koile Okejang pra modot kuribo lage. Aro Okejang amakhan mem bosti khan ki ki eneka bimar hoi, tok sok hoi, amakhan 14 IR khan, IRB khan laga kam bi ase modot kuribole. Amakhan Bible te bi ekta verse ase, nijor ke morom kura nisina, nijor laga ghor osor te thaka ke bi morom kuribi koi kene. Aji family welfare khan pra etu shuru kurai di kene etu 14 NEB IR sob nam de Okejang khan ke kiba nohile kiba to koa nisina etu shuru shuru ase, bosti hoile bi, church hoile bi, kiba to contribution dile bhal hobo naki koi kene kotha kura to. Etu apni khan logo lagu hoi kene bi hobo pare, nohobo bi pare. Etu sound system church khan bi, church bi notun notun ase, sound system khan bi lagibo pare koi kene. Etu bi dibi de koi kene sob manu etu contribution ase etu. Each and every members of 14 IR, Alpha Company pra loi kene pura company, F Company tak, ADM, peon, chowkidar kun kun ase, sub khan, aru yate minister staff, sob pra etu olop olop hoile bi etu Okejang khan ke modot kuribo koi kene contribution kuri kene etu olop kini kene ase. Etu tai khan laga morom dikhai kene. Aru etu logo logo yate kokai bhai khan, bhoni khan, ama khan bimar bi hobo pare koi kene etu logo logo dawai bi dibo. Bishi treatment bishi bi dibo napare hoile bi eneka treatment kora time te konoba toh bimar dangor thaka bi etu najani kene thaka tu dhori loi. Aru sade treatment jai kene bhal para loi. Aru olop solop hoile bi etu jai kene dawai ani bole bi bishi diktar. Etu kotha kuri kene amakhan doctor sahab, amakhan senior medical officer ase. Tai pra koa nisina individually tai etu kotha kuri kene dawai khan bi tai arrange kuri kene eneka aji medical camp bi korai dibo koi kene medical team bi ahise. Etu aji eneka Isor pra amakhan program bhal din ana toh bishi bhal. Apuni khan bhabi thakibo, etu medical camp organized by family welfare koa ase. Family welfare etu tu kunba manu mon te bhabi thakibo, family welfare tu ki ase ho? Enika bi bhabi thakibo. Etu para moi family welfare la nam para uthi ase, etu para moi family welfare tu ki ase, etu olop explain kuri dibo. Ami khan tu Nagaland te department nana kisim ase. Ami khan tate Nagaland Police khan tu Nagaland Police Family Welfare Organization koi kene moikhan ekta thake. Etu organization tu kile mane moikhan believe kore ami khan la police department tu employee, sipai ekta mahalot te ahi department te kam kuribole join kurishe koile, tala family member, maiki bacha hoa khan tu sob ami khan la employees nishina, ami khan la family nishina, enika kurne ami khan tu treat kore. So, itu la hisab te ami khan NPFWA koine, Nagaland Police Family Welfare Association koi kene, itu form kurishe. Aro itu tu chairman tu ami khan laga sobse dangor DGP la maiki, Etu he chairperson kure de. Aro maiki khan, ta la maiki lady wives khan bishi actively participate kure, family members khan, etu khan kuri kene. Ami khan laga commandant sahab pra koi thakishe, Okhe village tu NAP, 14 NAP IR ase, 14 NAP IR tu Okhe ase, enika koi kene. Ami khan tu ekta he ase na, etu pra ami Family Welfare Association 14 NAP IR la nam pra yate maiki ama khan, ami la didi khan, buni khan, bacha khan, maiki khan interest ase koile toh, ite ami khan camp te family maiki bacha khan lote join kuribi apuni khan bi. Ketia ahine training lobo hudi kene training kura time te ekilo ahi kene participate kuribi de, etu kobole mon jai ase. Moikhan bosti bi to bishi significant ase. What I feel is, manu to moikhan hoi 200, 300 to gather kuribo para nai. But this medical camp organized by our commandant, aro moikhan laga senior medical officer Doctor Tenzin pra, etu pra kura to, etu bishi significant ase de. Kile mane, ami khan ahi kene yate check up kuribo, aro dawai lobo, ghor jabo. Etu laga meaning tu ki ase? Etu la meaning, aji medical camp kura tu ki meaning ase koa to, ekjon ekjon ke morom kura na. Ai, apuni la health biya ase ho, ahi kene check up kuribi. Bhal hoile bi ahi kene check up kuribi. Doctor bi ahise, aro expert staff khan, nurse khan, pharmacist khan sob ahi kena ase. Dawai bi free pra dibole ase. Etu na, that means we have concern for each other na, as brothers and sisters na. Etu ekjon ekjon ke morom bachi thaka para etu medical camp to ahi kene ami khan Okhe laga bosti te kuri ase de. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra Wednesday te sobse poila Jhum Fair cum Checha Licha Food Fair te ahishe aro maiki khan para organic farming promote kuria nimite appreciate kurishe. Etu fair to Chechama Women Organization pra Kohima District under te thaka Chechama bosti te organize kurishe. Rio para koishe state sorkar para bi state te organic farming promote kurina ahi ase aro etu opor farmers khan ke madad dibole paria sob dibo koishe. Fair te organic spices, pickles, Chechama cuisine, agricultural tools aro equipments khan dikhaishe. Northern Angami area te agriculture products khan market logote link kuribole nimite Chechama, Zatima aro Botsa te farmers market banabole rupees 40 lakh each rakhi kena ase. World leaders khan G20 Leaders Summit karne India te ahibole thaka homoi preparations aro security arrangements khan sob tayari kurina ase. Etu high profile event nimite. Etu mega event New Delhi te lobole thaka tu G20 delegates khan welcome kuribole sob deck kurina ase. Graffitis, sculptures aro fountains khan bi install kurina ase city ke aesthetic look dibole. Kunba metro stations khan make over kurina ase, nutun paint kurina tai khan laga buildings, boundary walls te. G20 Summit tu National Capital te September 9 aro 10 te lobole ase. Etu G20 laga 18th meeting hobo, kuntu Delhi te lobole schedule hoi kena ase India laga presidency under te. District Hospital Dimapur morgue tu ekdam biya halat te ase, eko facilities na thaki kena. Morgue te bishi bhag unidentified dead body ani na post mortem kure, aro din tin, char din rakhe, kintu refrigerated cabinets, cool room, freezing capacity na thakia nimite dead body bishi gundhai jai. Ahibi etu la opor te ground report sabo reporter Adona logote. Etu morgue laga kotha kobo koile apni khan etia background dikha nisna ekta room he rakhi kena eku basic facilities tak bi narakhi kena ase. Ajikali gorom, ajikali summer ase, bishi gorom ase. Jua kali etu last pa laga bi puchi kena phai kena aha laga ase. Aro yate eku cold storage nohoile bi freezing capacity bi at least AC hoile bi lagai kena thakibo lage, hoile bi AC tak bi nai. Window eneka khuli kena thaki ase. Etia body tu jua kali etu pa laga last tu puchi kena rakhi kena ase, aro etia kun bi manu claim kura nai koile 72 hours aro yate rakhi bole ase. Jua kali pra gun bishi ulai kena etia tak yate osor te tu thakibo napari kena ase. Hoile bi upai nai, cold storage eku eneka freezing capacity bi nathaka nimite eneka window khuli kena last tu bandi kena ase. Hoile bi eneka gorom, eneka temperature iman 37, 38 temperature te eneka last eku capacity nathaka nimite eneka last aro 3 din lagaise koile kiman puchi na thakibo, etu ekta concern ase. Moikhan jana nisna last time Health and Family Welfare laga Minister Paiwang Konyak hoile bi etu takan etu routine exercise aro review meeting kuribo nimite yate district hospital te ahina district administration yate MS hobi, yate CMO hoile bi takhan ke loi kena etu takhan inspection bi jaise. Main concern tu etu morgue tu bishi sal enika he, basic facilities eku nathaki kena enika building he rakhi kena itya tak last itya yate post mortem kuri kena ase. Cameraman moi ke follow kuribi. Etu ajikali yate notun etu morgue chari kena ajikali yate notun morgue banai ase. To etu morgue notun building ajikali bana tu 2017 te etu sanction kurise hoise. Hoile bi sanction kuri kena aha tu itya tak 2023 hoi jaise, hoile bi itya tak complete na hoina ase. Last time Minister Paiwang Konyak aina etu inspection kuri kena kile delay hoise, etu bi tai question kurise. Aro moikhan jani paise ki etu para tak etu building tu etu sal July te khotom hobole laga ase koise, hoile bi itya aro delay hoi jaise. Kintu last time minister aina enquiry kura piche te takhan etu koise ki etu notun bana morgue tu etu sal November te khotom kuribole laga, khotom kuribo koina ekta etu assurance dina ase. To icha ase minister bi ahi kena tai etu assurance hoile bi tai huni kena jai ase. Kintu last time hoile bi minister bi dikhai dise. To minister bi ekta concern dikhai kena etu wall, itya wall bana tu last time minister pra bi koise etu A class, etu eta tu A class ase koise aro etu C class. Etu nimite minister, health minister hoile bi etu banga bole laga koi ase. Etu banga na nai etu tu sai sabo. Hoile bi minister la nijor mukh pra etu A class e dalibo koa ase. To bana time te banaise, banaise, bana time te bhal banabo nimite, of course, government hoile bi poisa sanction kuri na thakibo. Kun contractor ase, etu minister laga awaz bi huni kena etu banga bole koa ase, to takhan itya complete hua nai, bangi kena etu A class eta pra dibo la, etu icha ase. Itya notun bana tu bishi dangor banai na ase. Kiman jaldi etu khotom kuribo, etu tu contractor khan laga opor te hobo. Kintu itya bishi sal moikhan etu morgue laga facility saise koile, cameraman yate poila purana laga dikhai dibi. Etu bishi sal etu morgue he chulai kena bishi yate facilities bi nai, eku cold storage nohoile bi morgue te ekta facilities thakibole laga itya tak nathaki kena ahi ase. Itya health minister hoile bi last time 2nd September te ahi kena etu para tak reform kuribole aro system te ki ki ase etu reform kuribole itya present government hoile bi kosis kuri ase. To icha ase morgue hoile bi jaldi itya banai thaka morgue hoile bi jaldi khotom kuri kena facilities, basic facilities yate ki thakibo lage etu tu jaldi khotom hoina etu use kuribo laga. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Labour, Employment and Skill Development aro Excise laga advisor Moatoshi Longkumer para aji Nemcare Sagus Institute aro Hospital laga foundation stone lay kurishe. Program te kotha kuria homoi advisor para koishe, foundation lay kuria do pathor laga kam ekla nohoi hoilebi manu ke bhal kuribole aro society ke age loi jabole laga foundation di ase. Dimapur laga Chief Medical Officer Limatula Aier bi kotha kuria homoi koishe, dusra states khan Naga nurse bishi prefer kure tai khan laga hospitality karine, aro Nemcare Sagus Institute ula do Naga manu karine bishi bhal ase koishe. Nemcare Hospitals and Group of Institution laga Managing Director Dr. Hitesh Barua aro Sagus Mission College laga Principal bi program te kotha kurishe. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma para desh laga naam Bharat rakhibo koi kena debate jai thaka laga opor te react kuri kena koise ki, etu toh debate kuribole laga mamla nohoi, aro tai koa toh Supreme Court para naam duita bi cholabole pare koi kena janaise. Tai aro koise ki, olop din age te Union Home Minister Amit Shah para Bharat Nyaya Sanhita Parliament te present kurise, hoile bi etu homoi te kun bi khilaf kuria nai. Aro Shashi Tharoor laga statement opor te tai koise ki, Jinnah toh important nohoi koi kena. India and Bharat is not a debatable thing. Few days back, Union Home Minister Amit Shah ji has placed in Parliament Bharatiya Nyayik Samhita. Now, that point of time, nobody has opposed, because this India, word India and Bharat can be interchangeable. That is the decision of Supreme Court of India in 2016. जब मनमोहन सिंह ने शपथ लिया था, if I remember correctly, he took as a मैं भारत का प्रधानमंत्री का शपथ लेता हूँ। तो फिर देवेगौड़ा जी ने जब शपथ लिया था, he took the oath as a Prime Minister of India. मेरा जितना याद है, मैं अभी गूगल करने का कोशिश किया, मैं नहीं मिला। इंदिरा गांधी जी ने भी शपथ लिया था भारत का प्रधानमंत्री का रूप से, not as a Prime Minister of India. So ये कोई डिबेट ही नहीं है। आपका आज खुशी है तो आप मुझको हिमंत बोलिए, कल खुशी हो गया तो विश्व शर्मा बोलिए, एक ही बात है। तो ये इतना छोटा और इतना इजीली अंडरस्टैंडेबल बात को कांग्रेस नहीं समझ रहा है या कोई लोग नहीं समझ रहा है, that is the biggest problem of the country today. कि इतना भात का साथ पानी पीने वाला जैसा एक इजी बात है, आप नहीं समझ रहे हैं। आपको समझाना है। आप जाके अपना माता, ग्रैंड दादा, सबका शपथ विधि पढ़िए गूगल में, आपका घर में ही होगा। सब भारत का प्रधानमंत्री का रूप से ही शपथ लिया है। और मैं तो इतना जानता हूँ कि महापुरुष श्रीमंत शंकरदेव ने ये भारत भूमि को कभी इंडिया नहीं बोला। तो आसामिया लोग, तो हम लोग तो भारत ही बोलेगा। भक्ति रत्नाकर चैप्टर 10। तो आप देख लीजिए, महापुरुष श्रीमंत शंकरदेव ने हमेशा तो भारत ही बताया है। तो हम सब शंकरदेव को मानने वाला है, तो हम तो इंडिया बोलना तो खराब ही है actually. Etia karne eman ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.